Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Инсанриз пара тяне ийизвай, пара лянет ийизвай, ва гьакӀни пис, мурдар, чиркин гафар, амалар гвай, ва гьакӀни масадаз себ гуз, экъуьгъиз, эзият гузвайди камил иман авай муъмин туш. Гьадисда вуч лагьана, инсанриз тяне ийизвай туш. Яни вун ихьтинди я, ви ахлакь ихьтинди я, ви эсил-несил ихьтинди я лугьуз эзият гузвай туш. Ва гьакӀни лянет гъизвай туш, яни Аллагьди ваз лянет авурай лугьуз, яни Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀурай лугьуз гьа дуьа ийизвай туш. Ва гьакӀни сив чиркин, мурдар туш, гьаясуз инсанрин гафар текрарзавай туш. Ва муъминдин мез ширин я, сивяй акъатзавай келимаяр анжах хуш, рикӀ шадардай хийирлу келимаяр. Вучиз лагьайтӀа муъмин акьуллуди я, адаз чизвайди сивяй акъатзавай гьар са келима малаикри кхьизвайди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: إن الله يبغض الفاحش البذيء. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз дакӀанзавайди я чиркин, мурдар гафар, амалар авай, масадаз мецелди эзият гузвайди. Имам Муслиман гьадисда лагьанва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: Къиямат юкъуз инсанриз лянет ийизвайбур шафаатчияр ва яки шагьидар жезвай туш. Вучиз лагьайтӀа муъминри къиямат юкъуз муъминриз шафаат ийизвайди я. Бязи стхайриз адет я вичелай зайифбуруз, вичин уьмуьрдин юлдашдиз себ гуз, экъуьгъиз. Килиг, стха, вун адан гьакъиниз гьахьзава гьа, къиямат юкъуз ам вакай хкатзавайди я гьа. Геж туш, тавба ая, стха. Ва Аллагь Тааладиз гьамд хьуй, нур хьтин ислам дин ганвай чаз, والحمد لله رب العالمين.